They actually play a huge role in providing vital services like health, education, and infrastructure. The church partnership programs in the last national budget got a 50% cut, which hindered church-run school and clinics in rural areas last year. Now, one party believes that religion should have a ministry of its own to allow services they provide to continue and develop in rural areas that government cannot reach. Pastors i no save bungim ol man long politiks. Pastors em wok bilong mipela long ol pulpit. Tasol dispela em i history, bikos man ol i pen ya, ol i pilim pen ya. In the Northwest District, Tete Settlement pastors yesterday invited Joseph Joe Tonde, who is a candidate for Moresby Northwest and the party leader of PNG One Nation Party, to discuss with him on his religion ministry policy. Party i getim tripela policies. First one, religion ministry, na national government budget. Long kain church olsem stap, bai i no inap stap olsem anymore. Yumi mas gat mani long muvim gospel. The Tete settlement population is in the thousands, and most have no access to water and power. The pastors of churches in the Tete settlement believe the newly member for Moresby Northwest should have people living in the settlement as a priority. Blok 1 na blok 2, blok 3, blok 4 na blok 5 na blok 6. Olgeta dispela settlement, mipela no gat wara na mipela no gat pawa na mipela i stap olsem tasol i kam. Tasol olsem wanem? Planti man kirap na tok olsem, planti buldosa kam insait na rausim ol man nating nating. Churches rausim ol nating nating. No gat wara, yupela go aut, yupela go aut. Parliament yumi holim sit nabaut na prea, na prea, yumi prea long taim pinis. But this is a time yu bai wokim action long em. This is a change. Em olsem, so tenkyu long Joe wantaim ol tim bilong yupela, yupela kam. Mi no gat planti toktok long mekim. Olsem mi lukim olsem yu em olsem wanpela kain God-fearing man. Meanwhile, the settlers had this to say to the One Nation Party leader. Man kam antap long blok 4, em pawa lain ol kisim pinis. Na mipela yet blok 5, hap yu kam stap, em mipela no kisim pawa yet. So pawa nau kam stap long SDA Church. So mi bai no inap mekim wanpela toktok, mi askim yu long kisim wanpela blek lain tasol na givim. Tenkyu. No gat wanpela man so kam long hia, so yu kam, mipela tok tenkyu. Na mausrot kam antap, yupela mas harim gut, a? Pastaim yupela kam insait long hia, yupela slip, olgeta slip long dak, na mi wanman mi pulim dispela pawa kam, na yupela slip long pawa nau, a? Pawa mi pulim kam, na mi putim long hap nau. Em Joe Tonde em helpim mi na mi pulim dispela pawa. Hamaspela yia yupela save pinis, na no gat sevis insait long hia. Em mi putim sevis pinis, yupela lukim pinis, liklik hanmak ya yupela lukim, em enga ya. Em i no save wari long tumora, yupela traim. Adelaide Xerox Curry, National EMTV News.